Кӕцыфӕнды дидинджытӕ уарзаг адӕймагӕн дӕр хӕдзары ӕмӕ йӕ кӕрты дидинтӕ дарӕн у сӕрбӕрзонды предмет, уымӕн ӕмӕ се схъомыл кӕнынӕн бахъӕуы бирӕ тых ӕмӕ рӕстӕг. Кӕрты рӕсугъд дидинты къутӕр ӕрзайын кӕнынӕн фыццаджыдӕр хъӕуы садзӕнтӕ. Уыдон та балхӕнӕн ис цӕттӕйӕ, кӕнӕ та сӕ фӕхъӕуы байтауын тауинӕгтӕ. Хорз садзӕнтӕ ӕркӕныны дӕр хъӕуы зонын, кӕд ӕмӕ куыд хъӕуы скӕнын тауинӕгтӕ ӕмӕ садзӕнтӕ. Хорз рӕсугъдӕн фыццаг хъӕуы саразын ныссажын дзӕбӕх зӕххы. Или саразын дӕхӕгӕй хъуамӕ саразай, или мӕнмӕ ис уже готовый зӕхх, кӕсы именно рассадӕн. Ӕвшы зӕххы сӕ куы ныссажай, уӕд по-любому сӕм дзӕбӕх. Просто сӕм гыццыл ӕркӕсын хъӕуы и поливать вовремя. Уже сӕ перед посадкой, допустим, хӕжары донести, тепличкой донести, цӕсти уже перед посадкой тӕмӕты рахӕссын хъӕуы сӕмӕ сфидоруй. Бирӕтӕ чи нӕ зоны, уыдон ӕрбосӕмбойдӕнч, мӕнмӕ дӕр ӕрбосӕнч фӕрсын мӕ советовать, я им советую, в принципе, и они любят. Уарзынч, сӕмӕ сын исты посоветовать кӕнай. Уалдзӕджы базӕртты ӕмӕ дидинты дуканиты ссарӕн ис алыхуызон дидинты тауинӕгтӕ ӕмӕ садзӕнтӕ дӕр. Фылдӕр хатт сыл фыст вӕййы, кӕд сӕ фӕхъӕуы ныссадзын. Январ-февралы мӕйты садзӕнтӕ скӕнынӕн байтауынц бирӕ рӕстӕг вегетаци кӕмӕн фӕхъӕуы, уыцы зайӕгойты тауинӕгтӕ, куыд зӕгъӕм, гвоздика шабо, сальвия ӕмӕ маргаритка. Февраль-марты мӕйты та фӕсадзынц зайӕгойты фылдӕр хуызтӕ, куыд петуния, брахикома ӕмӕ ӕндӕрты. Март-апрелы мӕйты та фӕсадзынц ахӕм дидинтӕ, куыд бархатци ӕмӕ антиринум, кӕцы ма хонынц домбай бахудт дӕр, йӕ тауинӕгты ӕмбырдгӕнӕны цымыдисон хуызты тыххӕй. Фӕстӕдӕр уже апрелы, мае уже полностью можно сажать вот эту рассаду. Ӕмӕ бирӕ растениетӕ ерынтӕккӕ дӕр уже можно ныссажын, особенно семенотӕй, дидингутӕй дӕр ӕмӕ йедтӕй дӕр, халсартӕй дӕр. Кӕд уын озолӕй нӕ тӕрсынч. Садзӕнтӕ ӕрзайын кӕнынӕн бахъӕудзӕн хъуыраутӕ кӕнӕ та контейнертӕ, фӕлмӕн сыджыт ӕмӕ хъацӕнтӕ, ӕнӕхлор калий, фосфор, азот. Тауинӕгтӕ куы ссӕуынц, уӕд сӕ тынг фӕхъӕуы хуры рухс. Ультрафиолет садзӕнтӕ куы нӕ фӕфаг кӕны, уӕд вӕййынц низтӕм ӕмхиц. Фӕнымӕг вӕййынц сӕ декоративон миниуджытӕ дӕр. Рагафон садзӕнтӕн пайда кӕнынц сӕрмагонд боны рухсы цырӕгътӕй. Уыдон идысты, озолӕн лӕууӕн сты мӕ сӕ хӕви хицӕн кӕны. Стероголзӕгы уӕдта чирофтауынч, крокустӕ, нарцисстӕ, гиацинттӕ, уыдон хъӕуы хотя бы херын ныссажын, уӕддӕр рафтауджысты, особенно мӕнӕ гибриднитӕ чи сты, уыдон ӕфтауынч, херын сӕ куы ныссажай, уӕддӕр даже до конца марта. Садзынӕй размӕ уал тауинӕгтӕ баудайынц марганцовкӕйы ӕдых тадтаджы, стӕй сӕ бахус кӕнынц. Уыцы процедурӕ ӕнӕуд тауинӕгтӕ ахицӕн кӕны ӕмӕ иннӕтӕн та фӕахъаз вӕййы тагъддӕр ссӕуынӕн. Лыстӕг тауинӕгтӕ бирӕ хатт схӕццӕ кӕнынц цӕугӕдоны змисимӕ, цӕмӕй сӕ ӕнцонӕй байтауӕн уа ӕмӕ тагъддӕр ссӕуой. Садзӕнтыл дыккаг сыфтӕ куы фӕзынынц, уӕд сӕ ахицӕн кӕнынц хицӕн хъуыраутӕм, цӕмӕй сӕ фӕстӕдӕр та ныссадзой зӕххы. Вечнитӕ, допустим, тюльпантӕ, лилиятӕ, нарцисстӕ, крокустӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр, уыдон сажынч фӕззӕгӕй. Сӕ иуыл хуыздӕр посадка у еды фӕззӕгы, сӕмӕй зымӕгы уый зӕххы бын. Уыдон этот созол вӕййынч, озол зӕххы, они вот любят это, сӕмӕй рогуалзӕгы уже прижитый уйы. Уый тыххӕй сӕ хъӕуы фӕззӕгы сажын. Фӕлӕ иу нюансджы ис Хофтӕнымод дидингутӕ стысты, именно фӕззӕгы сӕ ныссажы. Это нӕхъӕн Уырысы Ирыстоны территорийӕ махмӕ ис одно этот. Мах зымӕгы сӕ гӕнӕн ис зымӕгы дӕр ныссажын не только осенью, фӕлӕ зымӕгы дӕр ныссажын. Уымӕн мӕнӕ мит нӕй, зӕхх салд нӕ, особенно мӕ носы зымӕгы. Зайӕгойтӕн пайда у садзӕнтӕ торфӕй хъуырауты ныссадзын. Алкӕцы тауинаг дӕр ныссадзын хъӕуы хицӕн хъуырауты сыджытимӕ ӕмӕ сӕ уый фӕстӕ та иу мигӕнӕны нывӕрын. Садзӕнтӕ ӕд торфӕй хъуырауимӕ уый фӕстӕ ныссадзӕн ис зӕххы. Уый уӕлӕмхасӕй бахъахъхъӕндзӕн садзӕн зианхӕссӕг уырынгонтӕй ӕмӕ хъуырауы ӕмбыд та суыдзӕн зайӕгойтӕн хъацӕн. Хӕрзарӕзт кӕрц кӕнынӕн хъӕуы бирӕ тых ӕмӕ рӕстӕг. Уый у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕмӕ стыр куыст, фӕлӕ дӕхи къухтӕй цы ӕрзайын кӕнай, уый ӕрхӕссы стыр циндзинад. Тыбылты Эльвира, Кокойты Александр, Тъехты Диана, Паддзахадон телерадиокомпани «Ир».